lotería. Esta ciudad ha cambiado desde aquel día que sucedió el robo. Mi padre tenía razón. Con esta habilidad podré hacer cosas grandes. Vaya, jamás pensé que después de ese momento mi vida tomaría un giro inesperado. Yo que solo vendía butifarras, pero esto es totalmente increíble. Con todo este poder, podría limpiar la porquería que contiene esta ciudad. Un atraco en proceso. Excelente noche. ¿Qué quieren? Por favor, no me hagan daño. Vaya, vaya, pero ¿quién pidió pollo? Sí, ¿quién pidió pollo? Deja de repetir lo mismo que yo, pendejo. ¿Qué, primo? La que te digas. Desbajándote del bus, peli negra. Claro que está como buena la hembra, ¿no crees, primo? ¡Uy, está re buena, primo! Deberíamos llevarse a la jefe. No seas imbécil, ¿por qué no disfrutamos de esta delicia los dos? ¿Qué te pasa, primo? Te noto algo tenso. Me pareció haber escuchado algo, pero no importa, vamos, muñeca, no tengo toda la noche. Por favor, no me hagan daño. Por favor, solo tengo 20 mil pesos. Ya no queremos tu dinero, estúpida zorra. Sí, ahora queremos tu sexy, sabroso y oloroso cuerpo. Recuerda muy bien mis palabras, muchacho. Una butifarra de color marrón es aquella que alimenta a tu pueblo. Pero una butifarra de color blanco es aquella que te da la fortaleza y la energía necesaria para proteger a tu pueblo. ¿Parecen ser butifarras? ¿Esto era lo que decía el jefe? ¿Butifarras de poder? Eso se lo irá a creer tu madre. ¿Tú qué crees que soy, imbécil? ¡Muéstrate, maldito cobarde! ¡Quien quiera que seas, sal de ahí! ¡Que salgas! ¿Qué demonios? ¡Sal de una puta vez, maldito idiota! ¡No te juro que ya pagará por esto, imbécil! ¡Basura! ¿Qué piensas? ¿Que estoy bromeando o qué? ¡Lo voy a matar!
si no sales de ahí, te juro que esta vieja la mato y quedará en tu conciencia. A la una. A la dos. Pendejos como este son los que dañan la sociedad hoy en día. Y a la... Hay que exterminarlos. Como que no le interesas, mujerzuela. Mala noche, ¿no? Muere. ¿Qué brujería es esta? Primero que todo, no es brujería. Son butifarras, idiota. Y segundo, un chirrete como tú no tiene los cojones para enfrentarse a mí. ¡Cállate, puto butifarrero presumido! ¡Muere, perro, muere! Jamás podrás vencerme. Que te sirva de lección para que nunca más vuelvas a atracar a una dama. Muchas gracias, muchacho. ¿Quién eres? ¿Cómo podría agradecértelo? Bueno, la verdad es que... ¿Qué tal si me compras una butifarra, modelito? ¿Qué? Es que he tenido una mala venta últimamente. Usted sabe, la crisis y esas cosas. Ah, ok. Aquí tiene, señorita. Muchas gracias. Recuerde que es muy peligroso andar a estas horas por aquí. Cuídese. ¡Jefe! ¡Ahí está! ¡Es él! ¡Ese es el bastardo que me dejó inconsciente! ¡Mire! ¡Mire cómo dejó a mi primo Alfredo! Así que tú eres el butifarrero, ¿eh? ¿Y quién carajo se supone que eres tú? ¿O cómo te digo? ¿Un timé? ¿Sabes? Yo solía ser como tú. Pero ahora soy diferente. ¡Qué imposible! Una basura como tú no es digna de poseer tanto poder. Es una lástima que no pueda jugar contigo más tiempo, pero... Para tu información... Podrías llamarme... El Tintero. ¿Tú? ¿El Tintero?